Tini pharuk biriwi rikha nadi luku joto, Russia Chin bai kok thansa wngkha nadi luku joto, chwng kiriya chini markino, Russia Chin so chini logi o ni dol dol. Oro kham tamlai pharuk kwthang phiyok lai tongthok laikha. Ampore khe slogan bodli wng thangkha, bodlogwi Refugee agomon chai wng thangkha slogan aphuru simi khe. Refugee agomon chai. Yang Mizoram thangkhai thop rijago, Ma Kali thangkhai butharjago, Arunachal thangkhai ma habya, Meghalaya ma thangya, chwng khai refugee agomon chai Tiprasa rok. Joto Tiprasa rok sana muchungo. Tabuk ekmatro thangna lama khai Maharaja ni logi tongwi choba khai khai thangsinai, Maharaja yakari khai chwng sure kwma sinai. Bui tamsa tamsok norok abono ta khwnabaidi, khunju ta kandi. Mayung thangphuru kwbangma swi rok ni swngo. Phiyaba mayung jai khaiya abono. Rajano aswk kai kudui lai hinwi bo thaisa mano bongno haya bo saya kho. Bongno ang maaf khaio chini sai tongo. Tamoni wngkha ba, tamoni bagwi aswk raja ni birudhe ma wngkha ba. Ni takhuk tai bukhuk song jorani news nai tongnai joto lukurokno haino hai lamsogo. Tini norok bai omo hai kok lam sana salainai tabuk political party tabukni thwngkholao kwbang kuk lukurokno kok tisai tongmani, Tipra Motha tabuk BJP ni candidate da na Tipra Motha ni candidate, royal family ni candidate, norok nugui no mankha na, miya rogo bo haino MBB Birkhola ni simi twi tubui phaimani, Rajkumari Kiriti Deb Singh Debbarma no, Rajkumari Kiriti Singh Debbarma no, phiya ba bo tabuk wngsinai Purbo Tripura ni bwskang Lok Sabha ni candidate wngwi no thangkha, phiya ba lukurokni swngmung kwbangma achai tongkha tabuk, Tipra Motha ni candidate da bo na BJP ni candidate. Kwbangma social media norok nugui no mankha na, screen rogo bo nukha na, Tripura ni CM hindi ba Deputy CM hindi kwbangma, tabuk romdi West ni candidate Biplab Kumar Deb bo haino post khaikha, tamoni hwnkha hwnkhe obo tabuk BJP ni candidate si, Tipra Motha ni candidate ya, omo hai khlai kok lam salaimani, phiya ba o kok lamo tini norok bai kok sukrubui salainai belai senior leader, belai no tangwi phainai samung belai kwcham umor wngjak, Sir Narendra Debbarma bai chwng tini kok lam norokni bwskango sai khna lainai, bini khuktwi haino khna lainai, norok je mansa comment khaidi, norok bini kok lamo nai tongdi, jorani kok sukru panda norok nugui manai. Jora News no norokno belai hambai. Tini ano kok sana jora no bai. Tai tini o channel ni koktwma no sai khwnai tongnai joto takhuk bukhuk okra chakra rokno, tini hani suari rokno ang hambai yapharo. Norok bo kaham khai khwnadi. Jotono no hambai. Tabuk to kwbangma borok rajani birudhe mamang salai tongkha. Tamse point khe tam nwng saka mon thaijengo kaisa. Rajano bini mothano thansano sukrukna bagwi kwbangma borok bini birudhi mang saui o chobani bubagrani warirokno bongno bwkha duriui atwi khaiwi motha kurukna bagwi kwbangma borok sak talai tongo. Tabuk jog jog chini borok o sadin Tripura o tongwi sok santi khai tong phaimani. Abo kwbangma rajni bodol rokni tongmung chaya bai tini chwng minority wngwi, minority ni microscopic minority wngwi kwman pala wng tongo, yakung yapha tolano ha paitwi paitwi jesa khe kwma sinai. Kwbangma bodol Kwnwi bo dolsa, kwtham bo dolsa, abtwi khai kwbangma bodol gothok lai ang khai wnglai tongkha. Abi khai chwng kwmalam pala wng tongmani. Tabuk hani bubagra, hani malik raja, chini 186 nombor raja bo phaiwi Tripura hani Tiprasarokno komornani yakni phiyokna bagwi bo phaiwi oro chobao bacha phaikha. Tabuk kwbangma bodol rokno khiklai raja phaiwi bo tini dopharokno phiyokna bagwi samung khai tongo. Hwnkhe abono baksa baksa bororok personal benefit bagwi ba jekunu karone bono chaya khai swklwgwi deraina mang nai tongo. Chini bubagra jephuru phano bo mothano, dophano phalya, Tiprasarokno phalwi riya. Bo phaimani ulo chwng chwngsacha ma wng tongo. Chini age sri siti kok thanang sai kwlangmani tongo, boisot manwirok. Abo kaisa kaisa nang tongo. Tabuk Swayang Ishwar chini rajano rohorwi bono chobao bacharikha. Aswk kwbangma bodol, khoroknwi bo dolsa, khoroktham bo party kaisa, kene khe kwthalaiya, bolai, toklai, walai, kaklaiwi, ahai khaiwi kwmana nai tongmani no chini bubagra phaiwi thum paikha, thansa khai paikha. Thansa khaima yagulo tabuk jora kaham mang kasai tongo. 2021 o February 5 tarigo bo kaisa Greater Land hinwi dabi twiwi kaisa motha khai rikha. Aboni ulo chwng nukha 2.5 mas poreno ADC dokhol khaikha. Aboni ulo Bidhan Sabha election wngkha, aro o kaisa ancholik dol se bo thangwi second position thangwi birodhi dol wngwi kha. Ahai khai kasai phai tongo. Hwnkhe chini bubagra bo kabui bar bar no sao, ani hani borok kwmai thangwi wngkha, bongni bagwi ani nukhung hukung jotono khibiwi ani nukhung bihik bwsani sompoti ni jotono ang Tiprasani bagwi se khai khibiwi Tiprasa bagwi khai sinai, Tiprasano langma tongsa ang borokno komono yakni phiyogwi bono chwngsa chakai tisanai hinwi swmai tangwi bo samung khai tongo. Thanai March maso bo 28 tarigo Tiprasarokno phiyokna bagwi kunu lama wngliya hwnkha hwnkhe ang chaya nwngyai se thwisinai. Thangsidon ani mwtwi langma Tiprasarok bagwi. Jodi bongno ang mungsa khai malangliya khai, dabi manliya khai hinwi bo hatai kotoro amoro nono son chengkha. Kaisa bubagra, kaisa raja, hani malik. Itihaso kon jaga nukya kho, projarok bagwi, hani bwsarok bagwi, amoro nono son khaiwi, dabi mayajak thwisinai khaimani nukya kho. Phiyaba chini 186 nombor raja bubagra bo joto bini rangchakni mailang bai mai chai tongmani, ruphaini galaso bai twi nwng tongmani, aborokno khibiwi, nok huk khibiwi bo bolongo hatai kotoro thangwi bo ang Tiprasarok bagwi mungsa phano solution khai maliya hwnkhe, bong manthai ri maliya hwnkhe, ang chaya nwngyai thwisinai hinwi amoro nono son gosona khaiwi bo aro thangwi achugwi kha. Abo loge loge no bo to international leader, bo chwng hai petua tetua leader ya bo, international leader bo. London pondon nini foreign no nini sara Bharat o joto khna bai kha, loli kha. Yango hajar hajar borok raja se chaya nwngyai thwi ton thangkha hwnkhe ba Chini bagwi chwng khe ba chwngbo thwisinai bini logi. Thangkha hapung hatai bolong kupulung khe borok kupulung. Angbo thangkha lata chungwi sori haya twtwi. Hwnkhe abo ayang central saimankha. Saimanwi abo ton tabuk thamo ekai. Iya hwnkhe derasnai samung. Hor chwng sinai doniya. Atwi wansukwi chengmani damsa ni damsa kwchar borok khaino Delhi ni phone phaikha, phaigra tei nwng oro hwnwi. Hwnkhe bo thangkha, aro bo thango bo chaya nwngya tongo, aro salaikha, yango bo kwrwi phano nini hatai kotoro abo chaya nwngya chengmani jagao sorai so borok kwbangma buphang tola rogo bolong rok thuya, chaya nwngyawi thuya tonglaio. Sonyasi rok hachwk sakao borok bo jogo khailaiya chaya nwngya yang kirton bai chawang bai tamlai songkho bai borok bo chaya nwngya joggo khailai tongo. Ahai khaiwi hajar hajar borok sabrum brum no. Hwnkhe 1 tarik khe chwng khobor mankha. Bong gong laikha, gosi laikha, manthai accord, accord sign wngkha. 2 tarik khai thangkhai bo bini chaya nwngya tongmano swbaikha. Hwnkhe ahai khe tongnai borok bo kon dino Tiprasa rokno phalai ri maya, bo kon dino buiwi paijakya, bo no compromise hinmani, ano written riya sak, ang no compromise hin tongmani, tabuk bo theng tongo, aro written rikha, compromise rikha, hwnkhe aboni ulo phaikha bo, onson swbaiwi lukurok bai malaikha. Bo kono dino phalwi manya. Tabuk aboni pore bo bono ringkha, sorkaro hapdi, sorkaro montri to nadi. Hwnkhe jehetu manna hwnkhe kisa inam bo nango, riya khai manwi manya. Tabuk nwng kaisa rang ajina hwnkhe swkang rang ma swbaio. Romni dugan di manwi ajinani. Hwnkhe ajiya sani nwng nok tangra khoros ma khe manwi pai rang di se mai ma tugra nw phalwi se manle. Abo ha haino manna hwnkhe kisa rina nango. Hwnkhe aro thangwi montri sabo khoroknwi dakha. Aro damani ortho, borok montri sabha kono decision nakhai, cabinet decision nakhai, aro chini montri rokbo tongnai, chini bru de tai nar manglak, je jati khai manglak. Hwnkhe o accord no pura puri samungo thepana hwnkhe aro tinta, tinta dol ni working group swnamna ba central, state government tei Motha. Hwnkhe a samung khaitani bo borok chini phan, chini bongni phan chwng mannai. Amo bagwi se aro o phiya ba dol bai misi thangkha, kon dino ya abo. Ahai khaiwi montri khoroknwi rohorkha aro. Hwnkhe tabuk tei kaisa oro Lok Sabha, Bidhan Sabha bo, wngkha Lok Sabha election o. Aro BJP rok agino borok duita seat no bachanai, norok ma goisinai. Chwng norokno je nini constitutional solution hwnmani chwng norokno rikha, tei norokbo kisa maya kannai, chwng Pub bai Tripura ason duita no chwng rinai hinwi borok decision nai khe ka kheno. Borok kun mote abono yakarna goisiliya. Ai phano chini Maharaja bo bar bar no saka, "Nok posim nadi, chwng pungchwngno pubo ridi. Pubo nokno, posim bo nokno bo rinai, norok bai chwng bai pubo bo chwngno mai di." Ai khaimang khaimang kosa dol kosa kun mote borok maniya. Hiphano raja bo goisiya. Hwnkhe tam khai khe raja, "Thik ase, nok goisiliya hwnkhe nong symbol no bacha ton, phiya ba borok chini ma rinai. Borok chini." Gaping mang mang le thangkha, hai khe sep borok goisikha, "Thik ase, nong borok ridi. Phiyaba chini symbol ma ma kanai. Hwnkhe chwng chini candidate hinai. Raja bansogwi no abo thik ase, bibi no tubui borok confirm khaikha. Tabuk Purbo Tripura o Raja ni bibi Kriti Singh Debbarma bo bachasinai. O bachamo hwnmani nini BJP no phalwi manya. Aro kwbangma policy tongo bisingo rajani. Aro o bongni candidate no bongni dol, to bongni selection o bachakhai je bongni je samani bong atwi se sai tongsinai ble. Nini Tiprasani bagwi bo tei saglak. Am bagwi emo khe borok rohorno bo BJP go symbol o bacha phano bo chini kok sanai jat. Aboni bagwi se bo BJP ni symbol o nong nong bachang bachanai, phiyaba ang borok rohornai hinwi atwi khaiwi chukti khaiwi bibino candidate swnam Purbo Tripura o. Romdi tabuk bosta khai tei kaisa borokni. Romdi bosta nini wngkha do, nwng bosta malik do. Bising khe mairung, mairung khe ani. Bosta nini thikno, phiyaba mairung khe ani se bisingni. Ahai khaima se kwlai khna bo. Nini dolon bachakha bo, phiyaba ani borok bokhai. Ahai kwlai diba. Nwng khe bosta malik kebo kheba, nwng tukrini malik. A tukri bisingni mairung khe ani. A mairung khe nwng manliya, nini tukri phano, ang nini tukri o mairung dakha ta. Ahai se bwle abo. Amo ang Motha phal khe bai kha, Tiprasa phal khe atwi ya bwle. Maharaj belai buddhi gwnang bichokkhon bo. Bo je khaimani kaham khai tongo. Hwnkhe tabuk nono jokhon rikha hwnkhe nwng oro alada ek jatiya wngwi ang candidate duitani risinai khe ang no khatok yang lai khe ba nini o chukti wngma rok abo borok bo koisai suang lainai bai wng thangsinai bwle. Am bagwi belai khai o asing rom khai swkang busu kwnaro yago riwi yachak kwnwi bokhorogo yachima bai khai khe romma hai khe raja hai khai tongo tabuk. Abo kunu dino BJP ni thani phal hai maya. Raja phal ya, phal maya. Jekhane bo ang langma thansi ton Tiprasa bagwi hinwi thwiyajak khaina hin tongnai bahai khe bo BJP ni phalnama. Abo kunu dino wng maya. Phal ya bo. Am bagwi tabuk je raja khaimani, abo joto theng khai tongo, aro kunu tei confusion kwrwi, chini borok amno buini kok bai uanana kok kwrwi. Abo tamo aro beng kha Tipraland, bo kok Tipraland kwrwi aro Tipra kok kwrwi, abo bwtwi, abo kola pata, atwi rok koto kisu khai tonglaimani, chini borokno bwkha mwnak rina bagwi. Abo wngkha chwng kisa aboni laibumani kisa ekhangkha nango. 1967 o TUJS, TUKS, TSF, Tripura Sundor Nari bani chaita dol tei chwng khalaikha, chwng khe employee. Tamni bagwi Autonomous District Council, Sixth Schedule. Khaimang khaimang 12 bochor khe maya, maya, maya. Ulo khai chwng 1978 o khe ultimatum rikha. 31st December bero chwngno ADC riliya hwnkhe chini Tiprasa area je office adolot khlai tongmani abono chwng segwi se nasinai, chwng se achuk sinai, chwng dokhol khai nasinai. Aphuru komni dabi kwrwi kha, o chaita dabi rok. Aphuru chaita dabi ni land restoration, biyani bo chini ha twlangmani buini bwsarok. Tei Kokborok rumal bai ma phwrwngnai, inner line ma khainai, atwi khaiwi Sixth Schedule ma rwnai, chaita dabi twiwi khailaikha. Tam khaikha, jokhon churanto rikha hwnkhe chini dabi abo khai 31st December simi se chirikhok laikha, tai kunsa saliya. Ai kaiwi yang Bijoy Rangkhol bo Tripur Sena swnamwi bolong anar anar tlang kuthu tlang training rikha Tripur Sena ni training. Kami amchai amchai parade thwnglaikha. Langma risinai, Wngya khe na sinai. Aboni khe kami amchai brum thwnglaikha sikla chwlairok. Hajar hajar borok. Ahai khe aphuru Nripen Chakra mukhyamantri, CPM sorkar, borok uansukha mo samung le chaliya dera sinai. Aphuru tamo khe uansugwi five schedule bai seven schedule jeta rajyo sorkarni aotai tongmani abono borok gosi marikha. Phiyaba chini samung khe six schedule. A ponchom bai soptom topsil hwnkhe power kom, o purosabha hai se, hwnkhe chwng a bai thangya. Chwng naiya wnglaikha do. Ulo khai chwng top level o employee ni, TSF ni, TSNB ni, TSS ni achugwi top level chwng uansuk laikha, salaikha phaidi. Aiyago chwng nahar khigrana je mama no, ulo chwng sixth schedule no adai khaina dabi khai. Demarcation wng thangra to, ADC to demarcation wng thangra nai ble, ten area to man thangra na ble, nasinai. Naharkha, goisika. Abo norok khai chwng sixth schedule no abono chenglaikha. O phan se abono se cancel khaina bagwi danga phwnangwi ses kai suang khai rikha. Ai phano chwng yakaliya, thansa, thansa no. Aphuru CPM rok Tiprasa ni borok kwmai thangbaikha. 10% rok tongsina. Jotono jubo somiti o. Ai khe naharwi ulo khamno khaite khaite khai danga danga wngkha. Aro ulo khai 84 o, 1984 o hwnkhe Indira Gandhi soyong parliament o thangwi chwngno sixth schedule ri rikha ble, mankha ble. Abo haino tabuk je agreement wngkha wngmani. Abo tabuk Tipraland, Greater Tipraland manya phano. Aro manthai tabuk man man jaga ro, odhikar bai man man jaga o abo aroni, oni samungni ongso rok tong bwle. Land power, political power, hinkhe development, tei language, cultural, jate jat rok aro abo rajyoni samung nini aro tong ble, dabi tong ble mung ya phano. Hinkhe abo ya phan se, mono phan se, yang ni hoite thangwi to kochok rok mujak kwbangma nalis rikha pho, hai phano. Hai phano aphuru bo Congress ni borok rok, borok khe thwi nai, jani nai, tobe ADC khai riya, borok bo andolon khlaikha. Borok. Hinkhe Ashok Bhatta kai president aphuru Pradesh Congress ni sabhapati. Bini wngkha tei netritwe jani nai thwi nai chwng ADC riya, khai khariya. Phiyaba Indira Gandhi soyong parliament o bill pass khaiwi bo sixth schedule pass khai rikha. Ashok Bhatta no bohiskar khai rikha. Ikha ble? Hinkhe tabuk bo obo haino je maman no chwng nai khe gana dorkar ble. Chwng ADC no jokhon manphuru ponchom bai soptom chini samungo nangwi power kwrwi bono naharwi chwng area khaigra kha. Abo lo da chwng yakaya songram khaiwi chwng sixth schedule mankha ble. Am pore phaikha tabuk separate state. Separate state sok paikha. Separate state khe mo unnoti khlainai khe ang se, ang ta phutani sama buya. 2007 bai 8 duita bosor ang uansukmang, uansukmang kaisa lama nukjakha. Bharatni Songbidhano article number 3 by 2 o first schedule ta, first schedule ni 2 by 3 o kaisa tongo, jekono jati gosti tongmung bo kwmor twi wng thangkhai, bo satokjagwi, petokjagwi kwmanai tongkha hwnkhe bono rajyo nini hoino kaisa alada rajyo khai mano, kebo keba dui tinta rajyo thumwi kaisa separate state bono khai mano, ri mano hinwi swijak tongo. Loko ang amno twi uansuk uansuk ang door to door 2 bosor nangkha ang gorimani. Kwbang borok ano tongo 103 jon bai malaikha ang. Tabuk to somoi kolokna mung sai mankho ang tabuk bo. Ahai khaiwi protiti borok thani je chini intellectual borok tongmano swngwi kha. Chwng to komor sinai oni barjo. Nini thani le chwng thangna lama, Tiprasa rok thangna tongna lama kaisa chwng to tongkho. Uansukma to tongna nini bibego. Swngwi baksa ba kwbang khe porasona bising ma khainai, baksa fight ma khainai, baksa bo chwng bolong ma thang sinai, chwng suja wngkhe giu thena. Nwng thao peya khe nono nang haiya. Aro se bathang rwnai baksa ba saka kwbangma. Aphi khaima khe ang borokno sao, ang thanai le mungsa tongo. Ang thangna lama mungsa tongjak hwnkhe tamo? Tini first schedule Bharatni Songbidhano article number 2 by 3 abo tongo kaisa separate state. Hwnkhe chini ADC tong manjakno area demarcation khaijak. Hwnkhe abo ADC area no tumung rajyoni khomota mandi khai a area bisingo no chini bo area khajak bwlai joto wngjak tabuk power sim se rina bwlai hwnkhe abo mankhai chwng kaisa thangna lama tongo chini sob kisu wngsinai borok phaikha phaikha tongsi tong tokha kosom rok agini phaimani chwng bono bidehai hota bo hinliya chini manthai bachina lagwi chini lama bagwi. Chwng chini existence ni bagwi chwng abono gonai. Salai o thengno bwla kubuino. Atwi khaima khe Omiyo Debbarma bono sina Omiyo, Omiyo neta. Bo simi je dakoto ang bono khe saya abo tamo lama, ang lamano se saya bono swngkha. Ang phai sagadi to tei lama se lama to. Omiyo simi se bachawi dakoto. Chwng agi chaita dabi twiwi Jubo Samiti khe abo bai tabuk Tiprasa rok mothok manliya. Tabuk nango chini separate state nango. Ang Pragati school chini rajyo songno bo ang no tisaka. Abo se nango, abo se yakai khas khaliya, Omiyo, Omiyo saka. Phiya ba jokhon bong party o thangwi go kagwi no, abo bahut dure hinthang laha. Khai di he party ni decision pai thangya. Ngatei joto paisa koi last o Ogur Debbarma montri abo thangkha. Aro koi am loge Kobita Jamatia thango. Hingkai wngko, o buru bai kaijak thangnai wngko ang toleni, tamo khe bini ma bwrwi bobo thango. Hai kai abo khe yango kwrwi gosia obo. Hai khaite khaite NC Debbarma no thangkha. NC kai aphuru INPT ni chairman. Bo kostam se sereng sereng. Taisa thangkha. Nang to mo bai chwng thada thang, Tiprasa thang, thangya. Ni tam khai na sereng kodom saya. Mo ang je samani chini separate state kai chwng tha, abo chwng ma sanai. Atwi khaimya khe bo to party ni berai niyom mano ni bile party di hinsara bo sajwng kun kok saya. Seven time, sat bar thangkha, sat bar khe ang nini tabuk o gas agency wngkho Torun Debbarma, bini bupha Krishna Mohan Debbarma, supervisor. Bo bai kwnwi thang thanglai chwng. Last o kai nwng se, ri se ki ebong keno ro to wngkho ne, aptwi khaiwi nwng se ja samung nwng tam tini sring sring kwmai thang sinai bwleng tamo nwng kotam saya. Mo nang wngkha khai, mo tabuk je tongo khai khe chwng thatang thangliya hinwi sao. Hingkai separate state ma khai ya, abo ma khai tongo. Hingkai nwng tamo koi siya. Aphuru khe bo hingkha, naidi tabuk leader rok 50 60 wngnai rok borok tai kosto khaiya nailiya kisa sokai tongwi manwi naiya naisu nwng sabai khaisinai. Hingkai norok bo nogo phai ta, chwng phaisinai, phainai. Direct phaiya ban chwng khai phunuknai. Hingkhe aphuru se o Robindra Debbarma, Sarvendra Kishore chwngno a kosong khaiwi Budu song borok khe, UDF de tamo khai tongo. Hingkhe atwi khaiwi khaikha phaidi. Kwtal dol khaikha bui Tiprasa rok tei goi siliya. Chwng a kwcham no revive khaiwi chwng IPFT khaisinai. Khe tamo wngnai dabi kaisa khaidi separate state. Abo se kaisa committee khe separate state. Ulo se Tipraland bumung rwo. Ulo se flag rok laio. Ai kaiwi khailai bai kha. Khaite khaite chwng hathai kotoro Amristo Kalni ngo khailaikha ang aphuru IPF ni advisor chairman. Aro bo jora kwdwkma 10-15 bosor ang dolo ang kunu pod naiya, ang advisor o se tongo, advisor chairman wngwi. Hai khaiwi aboni ulo khai chini favour o kwbangma borok rok phaibaikha. Phaikhaino 2018 khai BJP bai alliance wngwi phai khomra sobaikha. Eko oro phaibo nukha, oro bo hwnkhe thokokjakha. Puila derai phaimani khe CPM rok se dera, kokni asol dera hinna khe CPM rok se. 1945 o Jana Sikha Samiti khailaikha. Jana Sikha Samiti khaiwi aphuru dabi tam tongmani, grame grame pathsala chai, nirokkhorota dur koro. Chwng Jana Sikha Divos palai phurugo chwng satro aro Kokborok bai pere thwngma thanglaio, yaksi yagra, yaksi yagra, yaksi phedi. Adike Kokborok pere thwnglai chwng ma thanglaio. Hingke abo khaite, khaite, khaite tamo wngkha Jana Sikha Andolon ni Samiti ni neta rok Raja Naro, Raja thwiyago aphuru Raja Naro dabi khaina thangkha. Thangkha hingke Raja pistol khochai bokno koknani phunukha, naina nai kha. Hingke abo exam khaikha, nini Dalimun Daogur song, Sudanya Debbarma song, Maharaj, nwng bai kokjakhai soro thangkhe tongradi, bwtang khukui khakla phai oro kok di, hinwi ri rikha. Aphuru khe Raja tepsa pistol khe baburi nuk tam san. Chwng nini proja rok porinani bagwi school se sana phaio. Aboni bagwi no norok andolon khaiya na, nok tep swkang se phaiya tongmani. Brown sahib aphuru Ditiyo Biswajudho o, Burma judo phainani bono thangya, bono 18,000 beton riwi education minister khai tongkha, mono ringwi loge loge no 400, 450 school soi kari. Hingke agi je raja ni biruddhe khaina bagwi abono bo ang swkang bwrwi saliya. Tokha kosom rok raja no noya se to oro go khai maya, bong to hamna bagwi se. Hingke raja ni biruddhe khai age tini Umakanto poroi tongphuru tini songrokno Nilmoni doctor, Daogur songno bongno khai Jana Sikha khairimani raja ni biruddhe. Hingke dabi se mansa khe ba kusi kwrwi kha bwle raja ni biruddhe wngsokha. Hingke aphuru raja bo yang bo sadinota mantwi mantwi Bharot. Hingke Dosrot tamo khaikha 1948 o hingke Tripura Mukti Porishod hinwi kaisa khaikha jatiyobadi. Abo phaikhe phatarni borok phaikhe no kaisa phano habliya. Khoroksa phano ma habliya, bo kwma kwma thwna. Adike khaimani abo jolom wng phaio aphuru fighter swnamwi. Hingke tamo khaikha aphuru khe o je Biren Dotto songni gosongrok borok khaikha. Mo tongmung changa wng thangwi chwng to oro tei kebo ma tongwi ma hamya wng sangnai. Tamo khaikha solona khai Dosrot phai nwng se oroni mukhyamantri wngnai phaidi chwng gosinai. International ekta dol khaisinai jeta Bulgaria, Russia, Chin chini ukulok tongnai. Hingke aphuru underground Dosrot bo 10,000 de bwswk bini bokhorok dam. Hingke atwi khaiwi 1950 rok wngkha nai ma tongo ang. 59 ne 50 o. Aphuru khai Communist, CPM wngya kho do, obiyokto Communist Party haphaikha. Jana Sikhani borok chini Dosrot bo songrok. Aphuru chini Communist chengo. Communist wngkhe tamo age to nirokhorota dur koro, grame grame pathsala slogan tongo mle. Oro hapai pharok, pharok bai sarwi tongthoklai chini bororok. Santini pharok birwi rikha, nadi luku joto, Russia Chin bai kok thansa wngkha, nadi luku joto, chwng kiriya chini markino, Russia Chin so chini logi bo ni dor, dor. Oro kham tamlai pharok kwthang phiyok lai tongthok laikha. Ampore kai slogan bodli wng thangkha, bodlogwi refugee agomon chai wng thangkha slogan aphuru simi kai. Refugee agomon chai. Yang Mizoram thangkhai thop rijago, Nagaland thangkhai butharjago, Arunachal thangkhai ma habya, Meghalaya ma thangya, chwng khai refugee agomon chai, Tiprasa rok. Thangya khai bo butharjaknai, a dabi khaiya khai. Ai khai ho, phaikha ta refugee, phaikha. Phaikha hwnkhe bo loge loge no bongno go khaikha, colony khai rikha, Nipen colony, Sachin colony, 150, 200, 1000 kaisa hapung hapung ma tonglaikha. Bo tabuk se sorkar hoite wngkha ri chari tongkha ration riwi. Salo rang 2 taka nogot tei mairung thok bo jotono rio. Aphuru khe chini Tiprasa rok refugee punarboson chal. Aphuru bo khangrai toha kosom kwrwi a andolon Tiprasa mangse. Susto punarboson chai. Refugee ke punarboson dite hobe, bhumi honke bhumi dite hobe, solongsa kota ain no maino rok. Ho, ho, ho kai, yang khai Sachin Singh khai Delhi sorkar bai miliwi bo gode achuk tongkha. Bo khai nai, yang ni ben chogori song khai dosor chongo twiwi dabi khainai. Bo election wngkhai no Sachin Singh chong norok sabo ri chari ba, ri chari norok borom rwklanai chwng ba chwng se ri chari ble, bodi khai chwng khe mari nai ble, wngkhai ma tongna, wngkhai no Congress paithak wngkha ba. Nipen Chakraborty tam khai ba, phaidi chwng refugee bangwi phaiya jak, chwng to sorboharan ni andolon de, abo chwng tei pailiya de. Tebo ringkha, tebo dugo hou, hou. Aboni lokhai Gobinda Prabha Pant no commission khai oro Tripura o rohorkha naiba, oro Tripura o refugee hapna tai kunja kwrwi je tongmani se ma nongkhornai. 1956 o hwnkhe 5-6 lakh refugee no oro norna bagwi borok gorkha. Already order wng thangkha. Je truck o kakai donorok kai nogo rohobai kai hi. Atwi khaiwi tabuk bwsai thayakhe bihikno romwi truck o dakha, bihik mai ma thangkha. Yang buma thayakhe bwsano sotonwi truck o daikhe buma ma habwikha. Thaya hi phano ahai khe chengkha. Aphuru khe Nipen Chakraborty amoro onoson chengkha. Ang refugee no dono kanya roh manglak, oro maranai. Puila dosor chong goisiliya, abono narwknani. Phiya ba ulo khe ang party ni borok se amoro onoson tong khe ma khainai bwle khairikha aphuru khe. Hajar hajar borok Nipen Chakraborty ni pokhe misil khaikha Agartala. Ang bo ma phaikha ta chwng 13 jona ni dol himwi se nini Khowai o Nokrai kami se himwi se Agartala phainani. Phaimang, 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 Subal Singh mai dekun cha phaikha maichu chawi o Monpur gana khai ta thuruksa bari thukha. Thangkha taino himang, himang sal tele go haphaikha Agartala. Nipen Chakraborty 9 din ta 10 din chaya. Mokol kwthwi oro khaklap simi lephu lephu wng tongsu. Ai kai yang a town ni tokha kosom rok kai, oh, dabi ta holeo mondo na si mwnwi lai tongo. Buini jat khangbai kwrwi Tiprasa rok simi se. Ahai kai aphuru bo joto sara Tiprasa rok se borok se jotono pokhe refugee kheda cholbe na, cholbe, dono koraino pathano cholbe na, refugee ke Tripura punarboson dite hobe, dite hobe, chirikhok lai khe ba. International bai romjak sinai ba Nipen thwi khe, Jawaharlal chong, hinkhe ba gosi mari kata, lakh lakh refugee jotono Tripura o. Aphuru borok wngwi narwkha. Bwswk borok bwthakha, hagoro phupkha. Chini borok sikito rokno, borokno. Doni bokhok hwn je rang gwnang, mai gwnang rokno bokhokha, ahai khe butharkha. Nini Champahani Lokhon Sengkari chwngno bini gula se 20-30 ta aswk chalo bono thangwi joto gula hor sokbai buthabai ahai sap khaibaikha. Ahai khaiwi phaimang phaimang dokholo hin chwng ses obosta. Phaikha chini borok bai dormo dada kha bo jaga to paimaya. Jar khaka bini mung jaga paikha khaikha. Dokholo atwi khaimang kha ang. Musi rangchak kharwrwk to kosom barwrwk mai chwng khai sap jaga sap wngrwk chwng ma kharwrwk borok dokhol khairwk. Ahai khaiwi ses khairikha. Hwnkhe tabuk je CPM rok bo birode, raja ni birode, Congress bo birode, abo Bangali to kok se kwrwi, joto tokha kosom birode, aro bo Tiprasa rok bo tok birode nang tongo. Borok je Congress, je wngkha CPM rokni ek tali se tabuk choli tongo borok raja ni birode. Je raja phaiwi chwng tei yoknani kaisa lama mamani. Aboni birode se nang tongo. Tamni hai wngkha ba ang khwnana se salai chuo. Birodi mang salaimani. Baksa bo raja no kobor, giyan kwrwi rok no sagor rok hino, jate je kok haya haya bai aswk obosta. Abo, aborok no neta. Okra chakra tam hini borok khaya na, ma phan tam khaya na. Raja boi satrai sok khulum tong bo khe amon se. Giyan kwrwi kobor rok hinwi hin tong khe bo jaga sukha babo. Ai kai sorbonas khai to. Tabo raja yakari kai Tiprasa komor sok sinai. Kono kok kwrwi kha. Tabuk CPM rok chwng khai khaikha, wngkhai khaikha, birodhi nang tongo. Tam kha CPM khwna kai bwkhung ba tongkha na. CPM rok tam khaikha. Begra wngma wngma nok huk thalik bwlai nok mukri bwla bem konde nok bera ai khai kwrwi wngma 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 machaya manaya wngte wngte bohokni jala bai. 9 mas 9 din ogo chawi ba mani bwsano ponto phalwi ma chakha Tiprasa rok. Bo jaga sokha itihas o kono rajyo o kono desh o okni bwsano phalwi chamani mwtwi kwrwi. O Tripura raja ni bongso rok 7000 bosor rajotw khai tongnai Treta Dapor jugni khai phainai rok aborok tini tamo wngwi hai ma wngkha. CPM amolo 35 bosor CPM khaitani CPM rok ahai khai Tiprasa rok ses kharikha. Porithani bo haino chwng sikari kari kain sai tong, tabuk sai tong khoroksa khoroksa je wngkoroni. Gumostar rok wngkha CPM ni wngkor Tiprasa neta rok. CPM chupum sangkha ek somoi chini Kokborok bai chwng ma phwrwngnai ma phwrwngnai. Phiyaba Nripen tam khaikha, abono bo wansugwi kaham khaiwi bo Kokborok joto Tiprasa ni Kokborok school khai rikha. Aro Bangla narwk English bo narwk liya. Hwnkhe ba chini borok ba Kokborok hwnkhe bisi porna nangya bwle. Uyar saka, uyar saka, aming masa, baka saka, langi taisa hwnkhe ba abo waisa porikha tei porna nangya bwle. Ebare class 5 jora nor kaham kamani pass khai baikha. Phiya class 6 simi khe tei Kokborok kwrwi kha. Hwnkhe age bo a Kokborok maidom khai thani Bangla narwk liya hwnkha, English narwk liya hwnkhe ba. Class 10 o maidom yago drop out wngna ba 5 bosor swkang class 5 o drop out. Hajar hajar admission test ma rinai bwle, 6 o boarding nai admission torina thangkhe ba thai hachani. Mathai gorok gas khe. Aphuru se bo moikra ma the khe the, mathe, mathe, go, sajro, goro, guru, kakra, gas, ho, gas, kakra, khas, toyo, khai, khai, ni swrwngma tongla. Abo de admission test o nwng pass wngsi. Jotono fail hajar hajar jotono drop out. Chatra rok, guardian rok, ma hingka chwng Kokborok wngkha pore riya. Jotono bad khe. Isai no batel sa wng thangkha bo. Ahai khai samung khe yang yarang phuyoi bosoko twi lui tongkha. Bosoko twi lui tongkha hamna bagwi yang khai twrwk khai yarang phuyo. Ai khai kha ble. Bwswk biriman kwlai khai okni bwsa phalwi ma chakha. Tatal hwnna ang mung mang sai nana. 209. Lobonsora Dharmanagorni Mostoram Reang bwsajwk 2.5 bosorni bwsajwkno 2500 rang bai ma phalka, ma chaya manwi yang bohokni jala bai bwsa chini thang tong situn, chwngbo kisa maja thon hinwi phalka. Painai khai TSR 8 battalion ni juan. Hwnkhe abo reference tongo, bo potrika ka, boro tam ka jotono tongo. 2010 o SK Para Monughat no 19/9/2010 Kolompati Tripura, bini bwsai khe Bimindra Tripura, bini bwsajwk 8 mas ni bwsajwkno bo 700 rang bai chubarak botol nwi bai bo phalwi ma rikha. Phalwi tangwi nungkhe bo bolongo nokni nongkhor thangkha. Dukhu tongbai angwi. Ang tatal hwnani. Ang phunukgano a Kolompatini chehra bo. Kolompati Tripura bwsa bamjak. Abo se 200 rang, chubarak botol ni, abo se 100 rang baki, chubarak botol sa baki. Party office o, CPM party office o phalo. Jotono tongo oro ang je sai tongmani. Rajnagar Khowai 2015 o. Bini bwsajwk salnwini omor se, achai salnwi. 4500 rang bai phalwi rikha bo. Painai khai Somorjit Debbarma, kami Duski. Bihikni mung Jirania, bihik Jirania o chakri khai tongo sebuk. 2015 o Tuphania Mura, Takarjola, Sukumoni Debbarma boi pilang pilang hwnwi bono. Bihikni mung khai Mayaboti, Sukuranjan wngkoni Sukumotini, wngkha Sukumonini bihik. Bwrajwk 3 masni no 7000 kai bo phalka. Painai khai Jomuna Debbarma, Pekowar Jola kami. Tei 2016 o Nobojoi kamini Korbuk post, PS police station, Notun Bazar, bo Sabitri Reang, bwsaini mung khai Isan Reang, bwsla salchani omor se 2000 khe phalka. Painai khai Ronita Marak, Ronita Marakni bihik mung khai Prosen, Ronita Marak se painai, bwsaini mung se Prosenjit Marak, Kedarnal. Tei 2016 o September o Roisabarini Choron Tripura, bwsajwk 4 bosor, rang khai 700 se 700, painaini mung Mister Chakma, Sena Juan, bini kami khai Monu Dolai. Tei 2016 o Chichingchora, Monu Block, Ranjit Tripura, bo khai Ranjit Tripura, bo Longtraini Degree College o second year pori tongo. Yang bong nogo borok takhuk dok chwla bwrwi bukhuknwi, bupha khai soina se, ma chaya ma nwngya mang, bo to bwsa kaham ma kaliya college o boi nai tai khai hwnkhe thanglai bo khai mai ma chaya mang, mai ma yamno kamla khai khe puisi charwnani mang se nogo kichik michik dukho soijak liya, so kisu wngwi bo bolongo thang da kobok langwi sak sak saklom rai khibka, saklom saimamle penis rachu khibka. Boi nugwi twlangwi GB hospital bo olo tamo wngkha sai manya. Abo bo bini oro bini photo rok tongo do. Tongo oro bo. 2019 Unnoyon Hirajok, mo khai Hirajok, tabuk BJP ni amal. Mwtai kami. Twisa mung kwrwi village committee khai, village, twisa mung kwrwi. Hejamara block, Moniram Debbarma, bihik khai Soroni Debbarma, bwsajwk achaimani kisa ulono 2000 rang rwi phal laikha. Painai hinkhai Mandoini NC Parani. Abono aphuru Biplab Deb Mukhyamantri bo sai manwi bini office ni borokno sawi dagi rutuk riwi bwsa kiphil naiwi buman thani yapharikha. 2023 o November Bongsipara Mungia Kami block Khuken Debbarma bwsajwk der dini bwsajwkno bo 30,000 rang ri phalwi rikha. Rok thangwi jotono bokhogwi tanswi hori sogwi sap. Ang je NC no twlangwi chwng thanglaikha, 17 tarik June no chwng thangnaikha, mokol bai nukha. Aro o Negra mok hwnwi bwsa kwlwi bamwi chwngno kabwi samani, ang boro tongnani, chini nok kwrwikha, hur kwrwikha, chanamo mai kwrwi sai kwlangni sap hwnwi chwngno kabwi samani. Bukhugo kotam phailiya, muktwi simi se phaichu. Iko hi Negra mok. Bwsa kwlwino bamwi bo 4 mas bwsa. Chwng boro tongno hinwi kabwi wngwi sogwi sa sokjak. Mo simi sokjak liya bongni Laurada hinwi mondir, mondir mwrwknai. Abo simi sokjak liya. Ikun hade moche mone kwrwi rok nok rok jotono sokjak. NC Debbarma note khaimani. Se dongso hi. Abo se CPM rok tabuk borok chwng jotoni katwi rwkha hwnkhe education chwng phwrwngkha hwnkhe tabuk rajani biruddhe sai tongo. Hwnkhe tabuk rajani biruddhe kok sanai rok abono khai tamo kwtal mungsa phano sai maya ba? Aborok nukya de? O commandant khoroknwi kogwi butharjakha constable bai. Nini Sukuram SDO office o kok butharjakmani kunu bichar kwrwi. Tamo wngwi? Jang goni Gondasora-ni 2008 o aphuru bono butharkha CPM borok. Tangino bini peon sai tongo, sir bai se bazar thangya, o sir ni totra boron mayung nukwi phai. Ang miya o sir biri cigarette nungya, bo chuwak mwnwi, bono chuwak botol phai, borokni cigarette tukra phai. Ang miya sir ni banta puthi baja kailai sabo cha, oi sir ni yakung oro table o nang tongo, sir thwi se maya hinwi sai tongo. Aiba se Manik Sarkar tang phaikha DM no, ab kotok soi thwio hinwi report ridi hinwi, hakhe report pai thangkha haino. Kwbangma butharjak bai kha, thwi bai kha. Abono tamo saya, abono wngkhai. Tamni nwng tabuk CPM bai baksa baksa rajani biruddhe sai tongkha bo. Tabuk khe yok sana lama wng phaiman jora. Hai kaiwi sorbonas khaiyan se borok. Tabuk khai nini khoroknwi khoroknwi bo tei kisa tongkhai kuruk lai bedek raja dol kutulwi khoroknwi bo team kaisa party kaisa khoroktham pothe atwi wnglai tongkha tabuk tei kisa chengkhai aborok ta biruddhe nang tongkha khe. Khe tei BJP thanai rok Janajati Morcha hin tongnai rok. Borok, aborok khai tamung sring sring abo tamung saimaya wngkha. Tabuk raja phai Tiprasa rok bachina hinwi wng tongkhai. Bini tam bagwi tam theka nangkha ma. Kolkata ni flag phalka, Delhi ni flag phalka, Tiprasa rok bagwi kwrwi phuru twi khanika. Kwbangma khaikha bwle. Corona nang tongphuru phatarni borok phaimayano rang ri wngkha. O fireman kokjak phuru 1.5 lakh rang rikha. Kamai kai mairok mai tonwi charikha. Cylinder wngkha kwrwi, oxygen cylinder kwrwi. Tiprasa area ni hospital brum brum pai bakha raja. Abo da bini opora. Am bagwi ang chini joto Tiprasa rok sana muchungo. Tabuk ekmatro thangna lama khai Maharaja ni logi tongwi choba khai khai thangsinai, Maharaja yakari khai chwng sure kwma sinai. Bui tamsa tamsok norok abono ta khwnabaidi, khunju ta kandi. Mayung thangphuru kwbangma swi rok swngo. Phiyaba mayung jai khai abono. Rajano aswk kai kudui lai hinwi bo thaisa mano bongno haya bo saya ko. Bongno ang maaf khaio chini sai tongo. Tamoni wngkha ba, tamoni bagwi aswk raja ni biruddhe ma wngkha ba. Tamo raja ni biruddhe saya khe bo mai se ok mung liya na. A sanai rok nang le tam khai khe ba, bwswk khai khe ba. Nwng hai khe nogo fan tola sai wngwi tongma hwnlai, oro phai di, oro phaina bo. Achuk twi tam tam ko sai maya khe nwng swng paina salaina bo. Je wngmani naigra da. Nwng tamo bo hai khe abo kota mung ya, abo kola pata rok hin mankha ba. 6 mas bwrwi achuk ni khe naigra da, 6 mas jora phano nai da tam khai tam khaiya. Ano hamya phuru salai ta. Tabuk agini Tiprasa kwrwi kwbangma borok sikkito somaj ni intellectual borok rok IAS officer, TS officer nogo achugwi nai tongo sabo tam sa tamo. Tabuk je sanai rok borok saimaya je raja hinnai rok bong bokhorogo bwsak simbuk phola o simbuk se nang tongo, simbuk joto sajak aswk simbuk aboni bwsak rok wng tongo, abono bo saimaya. Kono smiley twi kwrwi kha. Gentility kwrwi kha. Kaisa leader wngkhai tamo nang, raja no tamo khai khaiya nang sonman, ma pha no tamo khai sonman khaiya nang, okra chakra bahai khe behave khaiya nang, abo bo sai manliya. Sai tongo je jate boi tamo sa tamo sai manliya. Abo khai chaya bwle. Abo khe motha khai belai chanai. Joto se tabuk thansa, CPM, Congress ni, nini tabuk BJP ni, ni Janajati Morcha rok hindi, ya, kumni kaisa kwnwi leader rok. Joto bong birodhi mankhe sai tongo tabuk, raja ni birodhi, abo simi se. Eke bahai khe wngna ba. Tabuk twrwk twrwk raja hai khai tisai phai tongmani. Naidi ta, naigra di ta. Abono thaka tabuk. Main khe borok tabuk raja no mang dos khai bini bongso no mang rina naio, wngkhai naio, saya koi tamogwi bijarang khol ri maya, tamogwi motwi phano ri maya. Bo bar bar sai tongo je party ni president bai general secretary tongmung, bacha kha khai montri wngkhai ba candidate wngwi khai tai a party bai se thango tong maya. Hingke tabuk ahai phano bongni symbol o bacha phano bongni ngo phano BJP bong dol hinwi sai tong phano borok to nini bwle. Aro sai phuru to bo nini tan tongnai bwle. Tabuk nini topong nini o ang wngkha phano mairung to ani wng sinai le bosta bising bosta khai BJP ni yang mairung khai ai kani motha ni wng sinai bwle ahai se bwle phone di ba tei khe khai bwle tabuk. Om bagwi se tabuk o brain khatogwi raja hai khe hai khe ri bwle naigra da nwng tamo. Yang nwng bwthai thai jani bo buphang hamya hinwi tan khe khe bwkhai khe bo naigra di ta bwthai thaiwi bwtwi wng. Om bagwi ang joto Tiprasa rokno, joto hani bwsa Tiprasa rokno norok yaksi yagra khunju kaiyawi abono bwkha ta mwnak baidi je raja khaimano abono raja ni doli tongwi chwng choba khe tei thangliya raja yagra khe kwma sinai no kwma sinai tai tongliya. Tai kon dino no raja ni tai yakadi, raja je khaimani abo jing khai tongo, chwng raja ni logi tongwi no phai khai chini haman thai chwng manai. Tabuk mo chukti wngma pore kaisa changa kangri khaima khai chwng to Tipraland yakaya bwle, separate yakaya bwle, chwng ADC manphuru ponchom to manma hai chwng aphuru bo yakaya bwle, Sixth Schedule dabi no mobo mono manai hwnkhe chwng mobo ulo nahanai ta phan kaiye. Omo tamni tabuk hai bwkha mwnang tongthok di, kha srang di. Raja je khaima mon khai di, phai di chwng raja tong tongwi fight khai no, chini kwmanai lama hoite chwng mokto mana bagwi jotono thansa khai phai di. Chwng choba khailainai hinwi jotono thangwi koiwi ang kokno orono mwthak kha, jotono no hambai. Takhuk tai bukhuk song belaino history laibuma tabukbo kwthang tongkho chini dopha hodani somaj society jotono naikolwi tongnai. Laibuma kwcham kwcham Tiprasa o Tripura o tamo wnglangkha aboni laibuma oro swijak. Laibuma swinai tabukbo kwthang, phiyaba tini bini thani o kaisa boi, bijap mama bai Jorani News ni bwkhaktwi sarno belai belai paiphlaiya hambai ma rwo. Obo pori nainai, norok bo muchung kha hwnkha khe sarni thani phai, copy tong kha hwnkha nai manai. Aboni bagwi sarno omo hai kaisa Tripura ni laibuma, omo hai sono sirimani bagwi, sono phunukmani bagwi, bijap yapharmani bagwi paiphlaiya paiphlaiya sarno hambai.